Hürmetli redaksiya xizmətkarları, 1 Гыйнвар Гафури районы Сәйд Баба авылының бәрәкәтле yerində матур кешелек сыйфаттарын алып үткән Гылманов Рәсүл Тақый улы үзенең күркәм юбилеен 60 яшын билдәләй. Кадерле кешебезне гомеренең тантаналы вакыйгаһы айканлы ихлас котлайбыз һәм йөрәк түрендәге иң изге йылы хисләребезне матур йырга алып җиткерәбез. Рәсүл Тақый улы укытучы, барлык булмышын, язмышын балалар тәрбияләүгә багышлаган абруйлы шәхес ул. Сәйд Баба урта мәктәбендә география фәненнән балаларга белем бирә, гүзәл табигатыбызны, туган төяпты яратырга һәм хакларга, халкыбыз тарихына хөрмәт һәм горурлык менән карарга өйрәтә, илһөярлек тәрбияләй. Үзенең фәне буенча бихисап белгечләр дә әзерләнә. Бүген уларның рәхмәтен илебезнең төрле тарафларынан кабул итеп куана. Талапсан, үз эшен белеп, yerine yetkirib башкарган югары категориялы укытучы үсеп килгән яшь буынды тәрбияләүдәге уңышлары, мәгариф системаһы үсешенә индергән тоз өлеше турында исәпсез һанһыз мактау кагызлары һөйләй. Әмма Рәсүл Тақый улы өчен иң зур бүләк укучыларның рәхмәт сүзләре. Төрле өлкәләрдә уңышлы эшләп йөрүләре. Балаларга багышлаган изге эш өстендә үз гаиләһен дә корырга өлгерә ул. Тормыш иптәше Рәзилә менән Лилия исемле бер кыз үстерәләр. Ул Башкорт дәүләт университетын тамамлап, уңышлы гына эшләп йөри, аспирантура укуын дәвам итә. Рәсүл Тақый улы шулай ук сәламәт тормышка ла ихлас ынтыла, волейбол, теннис спорт төрләрен үз итә. Ихлас күңелле туганыбызны якындар арасында ла матур кешелек сыйфаттары өчен яраталар. Кешеләргә кешелекле, олларга олылыклы, тәрән акыллы кеше ул. Гаиләһендә хөрмәтле атай, абруйлы гаилә башлыгы, тормыш юлдашына ышанычлы иптәш, тугандары өчен ян атып торган ярдәмчыл туган. Атайымды гомер байрамы белән котлап, уңышлы хезмәт, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге теләйбез. Балалар күңеленә халган изгелек урлыктары мул уңыш биреп үзеңә савап булып кайтсын. Атай, күрһәткән изгелекләреңдә ханап бетерлек түгел. Төпле кәңәшләрен, ярдәмең өчен зур рәхмәтемне белдерәм. Шатлык куанычларга төренеп, һәр аткан таңга куанып, имен тормышта бергә озын гомер кисергә ятһын. Һине хөрмәт итеп хатының Рәзилә, кызың Лилия. Рәсүл Тақый улын уны яраткан, хөрмәт иткән тугандары, бер туган апалары йөрәк түреннән сыккан котлауларын, изге теләкләрен видео котлау аша еткерә. Рәхим итеп карагыз. Кадерле туганыбыз Рәсүл, бүген һинең туган көнең. Иң изге, яҡты, матур теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Уй теләктәрең киң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Рәзилә киленебеҙ менән тиң йәшәп, ҡыҙығыҙ Лилиянан изгелек, шатлык, ҡыуаныстар күреп кенә тормош көтөгөҙ. Ҡәҙерле Рәсүл туғаным, һине туған көнөң менән ысын күңелдән ҡотлайым. Бәхетле, шатлык менән һәр ваҡыт йәшә. Оҙон ғүмер, һаулыҡ, Рәзилә килен менән уҙаҡ итеп, ғүмер итеп, Алла бирһә, Лилия ҡыҙымды үҫтерҙегеҙ. Шуңа ҙур рәхмәт әйтәм. Инәйемде ҡарап, һәр ваҡыт уның өсөн тоже рәхмәт әйтәм. Беҙ бөтәбеҙ ҙә һинең өсөн ғорурланабыҙ, потому что һин уҡып сыҡтың, белем алдың, туғаным. Хәҙер шул белемеңдә ауылда балаларға, мәктәптә белем бирәһең. Уның өсөн бөтәбеҙ ҙә шатланып йәшәйбеҙ. Минең улларым тоже һинән алалар. Раил улым, Руслан улым һинең өсөн ғорурланалар. Шул белем алып, Лилия ҡыҙымды уҡыттығыҙ. Шуның өсөн матур итеп йәшәгәнегеҙ өсөн рәхмәт туғаным бары өсөндә. Рәсүл ағай, ҡотлайбыҙ һине матур юбилейың менән. Теләйбеҙ ныҡлы һаулыҡ, бәхет, эшеңдә уңыштар, ғаилә именлеге. Алла бирһә, Лилия матур итеп эшләп йөрөһөн. Беҙ һине менән ныҡ ғорурланабыҙ туған көнөң менән. Бүтән булган изге теләктәргә без дә ҡушылабыҙ, Рәсүл ағай. Күркәм юбилейығыҙ менән, Рәзилә еңгәй менән оҙон тиң ғүмер итергә, Лилияның ҡыуаныстарына төрөнөп, оҙон ғүмер кисерергә насип булһын һеҙгә. Юбилейың менән, Рәсүл ағай. Ҡәҙерле Рәсүл туғаным, ҡотлайым һине тыуған көнөң, күркәм юбилейың менән. Һиңә һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер, эшеңдә, тормошоңда уңыштар теләйем. Киләһе тормошығыҙ матур булһын. Яҡты тормошта матур итеп Рәзилә киленебеҙ менән
Лилия кызыбыздың куаныштарын, шатлыктарын күреп яшәвеңде теләйбез. Был ел һинең елың, яңа елда яңа уңыштар, яңа шатлыктар теләйем. Яңа елдың кары төсле шатлык яуһын күңелегезгә, кояш бәхет нуры булып уйнап торһын йөрәгегездә. С днем рождения тебя хотим поздравить. С твоим юбилеем 60 лет. Желаем не болеть, быть всегда счастливым, удачливым, чтобы дома тебя ждала всегда любящая семья, для которых ты очень много значишь. Дядя Расуль, желаем душевной гармонии, крепкого здоровья. Пусть рядом с вами всегда будут близкие друзья и родные. Счастья, любви, добра вашему дому. Расул агай, бетне туган көнең менән котлайбыз. Һиңә бәхетле озын гомер теләйбез, уңыштар. Һинең менән бергә бик күңелле, рәхәт. Безгә кунакка барып кайту безгә зур байрам. Без һине яратабыз, хөрмәт итәбез. Расуль агай, с днем рождения! Дорогой наш любимый Расуль агай, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, успехов и семейного благополучия. Чтобы на работе, дома всегда тебя поддерживали, любили и уважали. Ты для нас всегда хороший пример. Дядя Расуль, поздравляю тебя с твоим юбилеем, с твоим 60-летием. Желаю тебе крепкого сибирского здоровья, счастья, успехов в работе, чтобы все у тебя получалось. Люблю тебя и крепко обнимаю. Расуль, поздравляю тебя с твоим юбилеем. От всей души желаю тебе счастья, здоровья, любви и всего самого наилучшего. Поздравляем нашего дорогого и любимого дядю Расуля. Желаем ему здоровья И хорошего настроения сегодня и всегда. Кадерле Расул туганыбыз, һине матур юбилейин менән котлайбыз. Без тугандар һиңә бик рәхмәтлебез. Кешелекле бит һин. Изге йәнле, бик ярдәмсыл барлык туганга. Һин бит безгә газизләрдән газиз, бик бәхетле туган булганга. Сан йөрәктән сыккан теләкләрне кабул итсе туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, һаулык, куаныштар юлдаш булһын гомер юлында. Кадерле атайым, һине күркәм юбилеең менән ысын йөрәктән кайнар котлайым. Биргән киңәшләреңә, хәстәрлекләреңә, ныклы таяныс булып торуыңа ҙур рәхмәт әйтәм. Киләсәктә лә ошолай шат күңелле булып кал. Һинең көр күңеллелегең тирә-яктагы кешеләргә лә көс, дәрт өстәй. Һиңә ныклы сәламәтлек, әсәй менән әлегеләй татулыкта, тигезлектә бәхетле гомер кисерүегеҙҙе теләйем. Туган йортобоҙҙың нуры, күрке булып, оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ. Мин һеҙҙе яратам, хөрмәт итәм. Yanda bulgan yakınların yaşav derdin afılmağına her vakitte yakınların şad yüzlerin kilegili Heygen yerin balaların gerek hine dostlar tuğandarın her vakitte yakındardın
Bir tabında aşlar bigrek temeli her vakitte yakındardır şad yüzleri